Daꞈ jaˇ daꞈ jaˇ, oˇ ve teˇ hpaˍ daꞈ tehꞈ daꞈ taˇ yoˬ. Gaˬ la-oˬ mehˍ le, gaˬ la-oˬ, hk'aw hk'oˆ loꞈ-e yoˬ mehˍ. Le oˇ hk'awꞈ aˉ te loꞈ-e mehˍ. บ้านโป่งคุ้ม A suhˉ htaˇ ngaˬ hui ngaˇ ca la kuiˬ awˬ ti law shoˍ caꞈ. Teˇ hpaˍ shaˉ g'awˬ sha daꞈ jaˇ k'o-e. Shaˉ g'awˬ sha yoˬ naˉ. Oˇ ve a hpehꞈ le. Shaˉ g'awˬ a k'o, maˇ sha caꞈ k'ai k'o-e. K'ai chehˇ ve le, oˇ ve teˇ hpaˍ aˉ hk'awꞈ chaw laˬ chehˇ ve lonˉ k'o naˉ, mehˆ kaꞈ paw k'oˆ ve ca guiˇ k'ai te chehˇ yoˬ mehˍ. Mehˆ kaꞈ paw le, g'uˇ shiˍ maˇ laˬ laˇ tuˬ awˬ pon tawˆ la ve yoˬ. Aˉ laˬ moˍ ne, บ้านโป่งสามัคคี k'oˆ cawˬ teˇ taw k'ai la yaˇ.